Hallelujah. Tuchun zong caan ṭha caan sunglawi a kan zaangfah ṭhantu Bawipa min thangṭhat si ko seh. Bawipa ṭha tuk Khrihfabu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi ka nei. Nihin ah hin Bawipa zaangfahnak le Bawipa vel a ngan tukmi Khrihfabu nan thinlung chungah Bawipa nih rian rak ṭuan i nihin ah Pathian rian ṭuanpi tampi an um ko nain cu hna lakah cun keimah cu ahodah ka rak si i nan thinlung ah nan rak ka hngalh ve i nan Khrihfabu ah caan te nan rak ka pek ve mi cungah hin lunglawmhnak tampi ka nei ti kha nan sinah lunglawmhnak van chim ka duh i nithum ni in nan sinah hin dam tein Bawipa lamhruainak thawng ka rak phan i kan crusade tu cu nili ni kan thok i nihin cu minung lei in cun a donghnak ni bantuk a rak si i caan ka hman chungah hin lunglawmhnak tampi ka nei. Ka ṭhutdirnak zeizong vialte hi a tlamtling dih. Nan ka dawtnak cungah lunglawmhnak tampi ka nei ti kha van chim ka duh. Cathiang kan kau hna lai. Genesis dal 20 le dal 2 kan kau hna lai. I tuchun ah kan dihlak tein Pathian biatak i hrawmṭi hna sih ti ka duhmi kan thawngṭha tlangtar cu nawlngeihnak lam cu thluachuah hmuhnak lam a si tiin tuchun ah hin Pathian bia kan i hrawmṭi hna lai. Ka nolh rih lai. Nawlngeihnak lam cu thluachuah hmuhnak lam a si tiin tuchun ah Pathian biatak kan i hrawmṭi hna lai. Genesis dal 20 le dal 2 caang khatnak ka rel lai. Cu hnu tlawmpal ah cun Pathian nih Abraham kha a hneksak i Abraham tiah a ti i Abraham nih Bawipa na chimmi bia ka ngai ko tiah a leh. Cathiang nih timi cu cu hnu tlawmpal ah cun a ti. Pathian nih Abraham kha a hneksak ti. Abraham kha a hneksak ti. Pathian nih hin a fale hna hi a kan hneksak lengmang. Biakam Thar zongah Bawipa Jesuh nih nga pahnih le changreu panga a karhter lai ah khan a zultu hna kha a hneksak hna. Hika zongah Pa Pathian nih Abraham kha a hneksak i hika hin Abraham nih cun Bawipa nih a ka hneksak ti cu ai hngalh lai lo cu mu. Nang le kei tu nih kan hngalhmi cu Cathiang nih Pathian nih Abraham kha a hneksak tiah a ṭialmi kan hmuh ruangah kan theihmi si. Abraham nih cu hihi Bawipa nih a rak ka hneksak lio a si ti hi a rak i hngalh lai ti hi ka zum lo. Abraham kha a hneksak i Abraham tiah a ti i Abraham nih Bawipa na chimmi bia ka ngai ko tiah a leh. Mah Baibal hi ka rel lengmang i ka thinlung hi fak tuk in rian a ṭuan. Abraham nih Bawipa na chimmi bia ka ngai ko a ti. Abraham nih zeitluk in dah a thinlung hi Bawipa lei ah a rak hoihter timi hi hmuh khawh si. A thinlung hi hmun dang ka dang ah a vahter lo i Abraham nih cun a thinlung kha Bawipa lei ah a rak hoihter caah khan Bawipa nih Abraham a ti le cangka in Bawipa na chimmi bia ka ngai ko. A thinlung dihlak kha Bawipa lei ah a hoihter. Tuchun a rak rami vialte hna zong kan thinlung hi Bawipa lei lengmang ah hin mer ko hna usih law kan thinlung hi Pathian le a bia ah hin pe zungzal ko hna usih ti hi tuchun ah Jesuh Khrih min sawm kan duhmi hna cu si. Bawipa na chimmi bia ka ngai ko ti khattal lei kan chim si ahcun Bawipa na ka chimhmi paoh nawl ngeih dingah timhcia ka si ti he khin ai khat ko. Bawipa na ka fialmi paoh tuah dingah na ka chimhmi paoh tuah dingah timhcia ka si hi na nawl ngeih dingah ready ka si hi timhcia ka si hi na chimmi bia ka ngai ko. Nangmah nih tuah na ka timi tuah dingah nawl ngeih dingah timhcia ka si. Abraham cu Bawipa nawl ngeih dingah timhcia a si. A thinlung hi Pathian nih a fialmi tuah dingah ready in a um, timhcia in a um. Bawipa nih cun a thawh i Pathian nih cun a thawh i na fapa fapa pakhat lawngte na ngeihmi Isak na dawtmi khi i lak law Moriah ram ah va kal. Cuka ah cun kan hmuhsak laimi tlang cungah khangh thawinak ah na khangh lai ti. Dawtmi nu le pa hna, nangmah hi Abraham dirhmun ah khin van i chia ta hmanh law. Pathian nih cun a thawh i na fapa a ti. Fapa pakhat lawngte na ngeihmi a ti. Cu hnuah Isak na dawtmi ti na fapa nawl a ngai lomi kha a ti lo. Na fapa chimh a ngai lomi kha a ti lo. Na fapa na dawtmi fapa pakhat lawngte na ngeihmi a ti. Na fapa, fapa pakhat lawngte na ngeihmi Isak na dawtmi kha i lak law Moriah ram ah va kal. Cu ka ahcun kan hmuhsak laimi tlang cungah khangh thawinak ah na khangh lai ti. Na fa kha na inn in ṭhawl ti zong si lo. Na fa kha na inn in chuahter ti zong si lo. Na fa kha khangh thawinak na khangh lai ti bak si. Dawtmi hna, Bawipa i thupin hawikomhnak pehtlaihnak a nei lomi nih cu mah bantuk hi thei u sih law, ah hi cu Bawipa sin a rami cu sala lo khuachia si lai tiah tampi nih cun kan ti men lai. Zei ruangah? Zeitindah mah le fa hrimhrim na khangh lai timi cu cucu zeitindah Bawipa sinin a si khawh? Cucu a si kho lo. Hi cu khuachia maw Satan sinin simi a si ko lai ti zongah hin minung lei in cun ruah hi a fawi te sihmanhsehlaw Abraham cu Bawipa hawikom a si tiah Baibal nih a ti. Abraham cu Pathian hawikom a si tiah a ti. Bawipa cu a nawl ngaimi hna hawikom a si. Abraham cu Pathian hawikom a si. Pathian nih pehtlaihnak hawikomnak a nei pengmi a si caah hin hihi a ho sin in dah a rami a si timi kha fiang tein hngalhnak a nei. Van tuak hmanh u law hika a rak rami zongah hin fa pakhat te lawng a neimi nan um kho men i fa pakhat te lawng hmanh ah fapa pakhat te lawng a neimi nan um kho men. Zeitluk in dah na fapa khi na hei dawt hnga i na thinlung khi na fapa hin zeitluk in dah hei um hnga? Ka zongah hin Bawipa nih a hngalh tuk cu mu Abraham nih a fapa Isak hi a dawt tuk ti a hngalh caah dakaw na fapa fapa pakhat lawngte na ngeihmi Isak na dawtmi khi lak law Moriah ram ah va kal a ti. Cu ka cu kan hmuhsak laimi tlang cungah khangh thawinak na khangh lai ti. Na fa cu khangh thawinak na khangh lai timi cu Bawipa sin a rami instruction si ko. Bawipa nih a fialmi cu na fapa kha khangh thawinak na khangh lai timi kha Bawipa sin a rami instruction a fialmi cu si ko. A thaizing cu zingka tein Abraham nih a la kha a den a den i Isak le a sinum pahnih hna he ti an kal. Thawinak ding ca cun thing tlawmpal a hlam i Bawipa nih a chimhmi hmun lei ah khan kal aa thawh ti. Khuaruahhar tuk simi cu cu bantuk a si ko nain Abraham nih cun Bawipa nawl ngaih ding cu ai thim ṭhiamṭhiam i oh zeitin me si la ti hmanh a ruat manh hnga maw? Zei ruangah a thaizing zingka ti colh ko cu mu Bible nih. A thaizing zingka a thaizing zingka te khin ti Abraham nih a la kha a den a den Isak le sinum pahnih hna he ti an kal. Thawinak ding caah cun thing tlawmpal a hlam i Bawipa nih a chimhmi hmun lei ah khan kal aa thawh. Zeitluk in dah Abraham nunnak kan zoh tik han zumhnak i kan pa Abraham a nunnak kan zoh tik han zeitluk in dah Bawipa nih a fialmi a tuah colhmi a sinak zong kha kan hmuh khawh. Nina minung tampi mah dirhmun dir usih law ah khua kan van i ruah ta hau van i ceih ta zong hau ti zong khi kan van i ti kho men mi khi si. Sinain anih tu cu si loin Bawipa nawl ngaih dingah khan a thaizing ah ai tim kho ko, ai thawh kho colh ko. A ruang ka van chim lai. Zei ruang dah mah tluk hin Bawipa nawl ngaih dingah hin Abraham cu timhcia a si i Bawipa nih a fialmi hi a olmi thil si lo. Na fapa pakhat lawng na ngeihmi Isak na dawtmi kha na khangh lai ti si i mei hi a olmi si lo sihmanhsehlaw a olmi a si lo nain zei ruang dah Bawipa nawl ngaih dingah hin timhcia a si i Bawipa nawl ngaih dingah ai thawh khawh ti si ahcun Abraham nih hin a fapa nunnak nak hmanh in Bawipa bia kha a nunnak ah biapi deuh ah a rak chiah caah a si ti kha kan hmuh khawhmi cu si. Ka nolh lai. Abraham nih cun a nunnak ah hin a fapa nunnak nak hmanh in Bawipa bia kha a nunnak ah priority ka ti lai cu mu. A nunnak ah Pathian bia kha a biapi cem, a biapi bik bak ah a chiah ruangah khan Bawipa nawl a rak ngeih khawhnak a si ti hi kan hmuh khawhmi cu si. Nihin zei ruangah dah Pathian bia kan theih ko nain kan nunpi khawh tawn lo? Nihin zei ruangah dah Bawipa nih a kan chimhmi kan theih tuk ko nain zei ruangah tak in nawl kan ngaih khawh lo ti si cu kan nun ah kanmah duhnak hi biapi deuh ah kan chia i Bawipa bia hi kan nunnak ah a pakhatnak kan chia lo. Kan nunnak Bawipa bia biapi bik kan chiah khawh lo caah hin Bawipa nih a kan fialmi nawl ngaih hi kan i har tuk, kan i har tuk, kan i har tuk. Zei ruangah kan nunnak ah Pathian bia cu a pakhatnak le a biapi bik ah kan chiah lo caah a si ko. Abraham nih hi tluk a dirhmun a harmi dirhmun a um ko nain zei ruang dah Bawipa nawl a ngaih khawh ti si ahcun a fapa Isak nunnak nak hmanh in Bawipa bia kha a nunnak ah biapi deuh ah a rak chia. Tuchun ah pumpak cio i hal hna usih ti ka duhmi cu na nunnak ah hin zeidah a pakhatnak bik ah na chiah? Na nunnak zei hi dah a biapi bik? Nangmah na nunnak in zeidah a biapi bikmi hi si? Nangmah duhnak maw a biapi bik asiloah Pathian bia le Pathian duhnak hi dah na nunnak ah a biapi bik ti hi tuzing zong kanmah pumpak cio zong i hal dingah Jesuh Khrih min sawm kan duhmi hna cu si. An i thum ni ah Abraham nih cun cu hmun cu lamhla pi khin a hei hmuh. Cun a sinum pawl cu a thawh hna i, Nannih cu hi kan rak um u, khi ka ah khin Pathian va biak awkah ngakchiapa le keimah hi kan va kal lai i kan va biak dih in nan sinah kan rak kir ṭhan lai, tiah a ti. Ka hin Abraham nih Bawipa nih a chimmi hmun kha lamhla pi khin a hei hmuh te. Bawipa nih a chimmi hmun kha lamhla pi khin a hei hmuh i cun sinum pawl cu a thawh hna i a timi hna cu hi ka hin nannih cu rak um u ti. Sinum pawl kha a kal tak cang hna. Nannih cu hi tiang hi si ko seh, nan kan zulhmi hi tiang hi si ko seh, nannih cu hi ka hin rak um u ti. Ai zulhter ti hna lo. Rak um u ti. Kha oh Bawipa nih a ka fialmi ka tuah tikah hin hi sinum hna zong hi dawnkhantu an si kho ti kha a hngalh. Bawipa nih a ka fialmi ka tuah tikah hin hi hna zong hi dawnkhantu an si kho ti a hngalh caah khan nannih cu hi kan rak um u. Bawipa nih a ka fialmi ka tuah tikah hin hihi Bawipa nawlngaihnak dingah a ka dawn khotu an si kho ti a hngalh caah khan nannih cu hika tiang hi si ko seh, nannih cu hi kan rak um u tiah ti hna kha a kaltak hna. Nihin nan dawtmi hna, Bawipa nawlngaih ding zeidah na nunnak a dawnkhantu a si? Na nunnak an dawnkhantu um maw? Bawipa nih an fialmi pakhatkhat a nawl ngeih dingah hin cu Pathian bia tuahnak dingah cun na nunnak ah hin zeidah an dawnkhantu um? Bawipa he nei pehtlaihnak ah hin zeidah an dawnkhantu a si? Thla na camnak ah hin zeidah an dawnkhantu bik a si? Bible ka rel la na ti i Bible rel kho loin zei nih dah an dawnkhanh? Cu an dawnkhantu vialte cu teh kaltak awkah hin timhcia na si ve maw? Nizan ah khan cawnpiaknak a dih in thlacampiaknak kha ai ṭan simi tete kha an rak um i mah lio kan naunu pakhat te nih a chimmi a chimmi te cu a ka timi cu mi pakhat a bia ruangah ka lungfak tuk i thla ka cam kho ti lo a ti i thla cam a dawntu cu a thinlung chung i mi pakhat nih bia an timi ruang i lungfahnak nih khan thlacamnak kha a donh cang. Mah ca cun luat ka duh ee, thlacam rak ka bawm law tiah thlacam a rak cah. Nang le kei teh zeidah Pathian bia nih a kan fialmi nawl ngeih ding an zeidah a kan dawnkhantu bik hi si? Bawipa hi nei pehtlaihnak ah thlarau lei kar na hlannak ah hin zeidah na nunnak ah an dawnkhantu a si? Cu an dawnkhantu vialte kaltak awkah teh timhcia na si ve maw ti zong hi tuchun ah Bawipa Jesuh min pumpak cio zong i hal dingah kanmah nunnak i hlat ding zong hi Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Dawtmi hna, kan Bawipa Jesuh Khrih nih ahohmanh nih zulh nan ka duh ahcun nanmah le nanmah kha nan i hlawt i nan vailam tahnak kha nan i put i nan ka zulh a herh ti. Ahohmanh nan siah zulh nan ka duh ahcun ti, zulh nan ka duh ahcun a pakhatnak ah nanmah le nanmah kha nan i hlawt i nan vailam tahnak kha nan i put i nan ka zulh a herh. Nannih cu hi kan rak um u ti. Khi ka ah khin Pathian va biak awkah ngakchiapa le keimah cu kan va kal lai i kan va biak dih nan sinah kan rak kir ṭhan lai. Dawtmi hna, Bawipa lei kar kan hlannak ah hin zu hi a kan dawnkhantu si ahcun kaltak cang ko hna usih. Kan sahdah kan khai nih kan kumpawng si ko seh, beer zong si ko seh, mi kong ceih zong si ko seh, lungfahnak ngaihthiam khawh lonak te hna zong hi Bawipa he kan i pehtlaihnak ah a kan dawnkhantu taktak a si ahcun cu vialte zong cu kaltak ding an timhcia si ve ko hna usih ti hi Jesuh nih sawm kan duh hna. Ka hin ka van duh tukmi te cu khi ka ah khin Pathian va biak awkah ngakchiapa le keimah cu kan va kal lai i kan va biak dih in a ti, nan sinah kan rak kir ṭhan lai a ti. A taktak cu a fapa cu khangh thawinak ah a khangh dingmi si nain zeitindah ka hin ka rak kir ṭhan lai a ti lo. Kan timi biafang a hman. Ka rak kir ṭhan lai a ti lo. Kan rak kir ṭhan lai a ti. K A N kan. Kan a hman. Kan timi ah cu amah lawng si ti lo. Ika hin Abram nih a zumhmi cu ka fapa hi thi hmanh sehlaw Bawipa nih cun a nunter ṭhan khawh ko ti kha a rak zumh i a zumhnak cu Abraham a zumhnak cu a fapa Isak ah khan si loin Abraham a zumhnak cu Bawipa ah khan rak si. Hallelujah. Abraham a zumhnak cu a fapa ah khan si lo, a fapa a petu Bawipa ah khan a rak si i ka fapa hi a thi hmanh thi sehlaw Bawipa nih cun thihnak in a thawhter ṭhan khawh ko ti kha a zumhmi cu si. Cucaah ka rak kir ṭhan lai a ti lo, kan rak kir ṭhan lai ti a zumhnak a phuan. Bawipa cung i a zumhnak kha a phuan. Cuticun hmunkhat ah an pahnih in an kal. Isak nih khan a pa cu, "Ka fapa," tiah a ti. A pa nih cun, "Hawi, ka fapa," tiah a leh. Isak nih cun, "Mei le thing cun um sihmanhsehlaw khangh thawinak ca ding tuufa tah khuazei ah dah a si kun?" tiah a ti. Abraham nih cun, "Pathian nih a khan te ko lai, ka fapa," tiah a leh. Ka zungah in a fapa nih a timi cu, "Ka pa, mei le thing cun um sihmanhsehlaw khangh thawinak ca ding tuufa tah khuazei ah dah a si?" tiah a ti lio ah hin Abraham nih a leh ṭhiamṭhiammi cu a fapa cu, "Oh, nangmah hi pei na si cu," a ti lo. Zeitinti Pathian nih a khan te ko lai, ka fapa, tiah a leh. A zumhnak hi Pathian bak ah hin a um. Abraham a zumhnak cu Bawipa an um. Nihin hin dawtmi hna, tuchun a rak rami Pathian dawtmi fanu fapa vialte hna zong na zumhnak hi khoika dah um timi kan i hlat a hau cang. Nihin ah hin kum zakhat jubilee zong a tuah vemi kan si cang cu Laimi hi mu. Kan ngakchiat lio um a si kha kum zakhat dar an tum cang timi hla zong an rak phuah i ka ngakchiat deuh lio si ka a si ko rua tiah ka ruah ka palh lo ahcun mu. Kum zakhat zong hi kan luan ve cang. Khrihfa kan sinak zong hi kum zakhat kan luan ve cang i nina minung tampi hi khoika dah ka zumhnak um ti hmanh zong hi ṭha tein kan zumhnak hi khoika dah a hram kan but awk a si ti ahcun dawtmi na na zumhnak cu Pathian le a bia lawng lawng ah hin na zumhnak hram na bunh ding a si. Minung ah kan bunh ding si lo. Pathian rianṭuantu cung zong kan zumhnak kan bunh ding si lo. Minung cu ai thleng lengmang mi kan si. Ai thleng bal lomi le a rawk kho lomi cu a nungmi Pathian le a bia lawng lawng hin si. Cucaah cun kan zumhnak zong hi Pathian le a bia lawng lawng ah bunh ko hna usih ti hi tuchun ah Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Na zumhnak a rawk kho mi minung Pathian rianṭuantu cung zong bunh hlah u. Pathian le a bia lawnglawng ah bunh ko hna usih ti kha Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Ka zong hin Abram nih zumhnak bia a phuan ṭhiamṭhiam i ka fapa Pathian nih a khan te ko lai tiah le cuticun an pahnih hmun khat ah an kal lengmang. Bawipa nih a chimhmi hmun kha an phak tikah Abram nih biakṭheng pakhat a ser i a cungah thing kha a chiah. A fapa cu a ṭem i biakṭheng cung thing cungah cun a chiah. Cun ka thah lai tiah nam a vun i lak ah khin Bawipa vancungmi nih vancung a run auh i Abraham, Abraham tiah a ti. Ka hin Bawipa nih Abraham cu a auh ṭhan. Abraham, Abraham tiah a ti. Abraham nih a si, hi ka hin ka um ko tiah a leh. Hi tluk in ti, hi tluk in van tuak hmanh u law. Biakṭheng pakhat a ser a cungah thing a chi a fapa cu a ṭem cang cu mu. A fapa cu a ṭem cang i dawtmi hna biakṭheng cung thing cungah a chiah ah hin Abraham kai siter ah khin ti kei nih kei cu i siter na ka lungthin hi a caw dih la zeihmanh zong hi ka ruat kho men la lo sinain Bawipa nih a chawnh ah khan Bawipa sin chawnhnak aw cu fiang tuk in a theih ṭhiamṭhiam i a vapa nih a thinlung hi a rak hoihter hrimhrim lo i a vapa nih a thinlung a rak pe hrimhrim lo i fapa petu Bawipa nih a thinlung hi a rak pek dih ti hi hmuh khawh ṭhiamṭhiam. Nihin ah minung tampi cu Bawipa nih thluachuah a kan pekmi tu nih kan thinlung a lak dih i thluachuah a kan petu Bawipa hin kan thinlung hi kan mer bak ti lo. Bawipa nih a kan pekmi thluachuah tu kan thinlung hi a bungh bak in kan bungh i thluachuah a kan petu Bawipa hin kan thinlung hi kan chia bak ti lo. Ahin Abraham, Abraham tiah ti. Abraham nih a si hi ka a kum ko tiah le vancungmi nih cun ngakchia pa kha zei fahnak zeihmanh pe hlah a cungah zeihmanh zong tuah fawn hlah fapa pakhat lawngte na ngeihmi hmanh pek sian lo in na ka um lo caah Pathian nawl ngeih cu na duh ngaingai ti kha ka hngal tiah ti. Abraham nih Bawipa na nawl ka ngai a ti hlan ah Bawipa nih nangmah cu ka nawl ngaimi na si tiah ti. Fapa pakhat lawng te na ngeihmi hmanh a ti pek sian lo in na ka um lo caah ka nawl ngeihnak ding ah hin na fapa nunnak nak hmanh hin nei donhter lo tinak kha si mu. Keimah hi nei pehtlaihnak ah hin na fapa hmanh kha nei donhter lo. Cucaah cun Pathian nawl ngeih cu na duh ngaingai ti kha ka hngalh tiah ti. Abraham nih khua a hei hoih i tukawng pakhat burbuk lak i a kin a rak tan ko kha a hmuh. A hei fuh i a va lak i a fapa can ah khangh thawinak ahcun a thawi. Ka hin Abraham cu khua a hei hoi i a ti. Tukawng pakhat burbuk lak i a ki in a rak tan ko kha a hmu ti. A hei fuh i a va lak i a fapa can ah cun khangh thawinak ahcun a thawi ti. Ka hin khuaruahhar tuk simi cu zeitindah tuu cu tlang cung khi an kai kho lo ti si i zeitindah hi tu hi Moriah tlang ah hin a um khawh? Bawipa nih a khan caah si ko cu. Kan theihnak ah khin kai palh sual le ka ngaithiam u law tu cu cho le tlang te hna khi an kai kho lo ti si. Zeitindah Moriah tlang in tu hi a um khawh? Bawipa nih a khan caah si ko. Dawtmi hna, zeidah ka chim duh? Pathian nih hin a nawl a ngaimi hna caah cun khoika hmun poah ah hin an herhmi vialte hi a rak khan cia dih ko ti kha tuchun ah nan sinah chim ka duhmi cu si. Na nunnak Bawipa bia hi biapi bik ah na chiah i Bawipa nawl na ngaih cun khoika hmun umnak paoh ah na herh ning Bawipa nih an khan piak zungzal ko lai ti hi tuchun ah Jesuh min som le thazaang pek kan duhmi hna cu si. Abraham nih cu hmun cu Bawipa nih a khan ko tiah min a sak i atu chan tiang zong in mi nih Bawipa tlang cungah cun Bawipa nih a khan ko ti. Bawipa vancungmi nih Abraham cu vancung in a voi hnihnak a run kawh ṭhan i keimah nih keimah min hrimhrim biakamnak ka ser lai. Hihi Bawipa chimmi bia a si. Fapa pakhat lawngte na ngeihmi kha pek sian lo na um lo caah thluachuah tampi kan pek lai. Van i arfi zat le rili kam i these zat khin tefa kan pek lai. Na tefa nih an ral cu an tei hna lai. Cun vawleicung miphun vialte nih na tefa thluachuah ka pek hna bantukin thluachuah kan pe ve tiah an ka nawl lai. Hi vialte cu nangmah nih ka nawl na ngeih caah a si. Hi vialte cu hi vialte thluachuah kan pek i na tefa na tiang thluachuah ka pekmi hi a ruang nangmah nih ka nawl na ngeih caah a si ti. Cucaah nawlngeihnak lam cu thluachuah hmuhnak lam a si tiah tuzing ah thawngṭha ka rak i tarmi te kha si. Hi vialte thluachuah kan pekmi na tefa hna tiang thluachuah ka pekmi cu nangmah nih ka nawl na ngeih caah a si ti. Nawlngeihnak lam hi thluachuah hmuhnak lam a si. Dawtmi hna, Bawipa hi a nawl kan ngeih ahcun khuaruahhar in Bawipa nih a khan ko. Tette pakhat te ka van khang lai i atu ah hin kan nupa tein Texas Belton Emmanuel Prayer House timi ah hin kan nupa in kan vai i pumpe i khi ka thlacamnak tlang cu 1990 ah rak thokmi si 90 kum ah rak thokmi si i khi ka i a rak thoktu cu South Korean a rak rami pastor te an rak si. Anmah tu cu kan pastor te nupa tu cu an upa cang, kum 80 reng lo kan pu hi si i kan pastor nu cu kum 78 chung hong lut cang i kum khua lei zong an hong upa cang i atu cu thlacamnak tlang i a rak rami kha kanmah Laimi tam deuh hi kan rak si. Keimah tu cu khi thlacamnak tlang khi 2016 ah ka rak phan cang i 2016 cu khi khuasak taktak cun khua ka rak sa lo. Thlacamnak Bawipa hawikomh ka duh ah ka kal, ka lawi, ka kal sinain siavel he kan van i um kha 2020 September a si i November ah khin khi thlacamnak tlang khi pumpek ah kan va kal ve. Ka khin kan va i pumpe i siavel hi kan i um lio ah hin zung rian a rak ṭuan i Bawipa zaangfahnak in a rian zong a rak ṭha ngai i amah hi vai sianginn a rak kai i bawi pahnih a rak la, accounting le IT in degree a rak lami si. Germany zong ah khin caan zeimawzat siang rak kaimi si. Cu hnu ah CPA zong a si i thlacamnak tlang cu kan kal i thlacamnak tlang cu inn in COVID a si hlan in khi inn in rian ṭuanmi si caah khan thlacamnak tlang zong ah khin kan rak i ṭhial ka te cu zing khi paruk in kan i pum, pasarih ah dih, zan khi pasarih in pariat kan i pum i mah karlak khi rian a rak ṭuan. Zingka pariat in a ṭuan si le zanlei pali ah dih, pakuan ṭuan si panga dih le khi a dawn khan lo ka ti ko la mu. Zing service zong ai pum kho ṭhiamṭhiam. Mah ahcun ka van chim ko le a lahkhah hi thong 14 rak si. Mah cun kan nupa in thla kan rak cam i cu thla kan rak cam lio ahcun a rak i lawm tuk, a rak i lawm tuk. A thlacam kha a rak dih kho lo, kei cu kei lim cang i amah kha ka hngak ko i tlawmpal ah khan a van i lim i a rak ra i a rak ka kuh, a rak ka kuh i ka thinlung han Bawipa nih bia a chimmi um a ka ti. Bawipa nih a ka timi cu na rian hi kaltak cang law Bible siang kai cang tiah a ka ti ee tiah khan a rak ka chimh. Le kei nih ka timi cu mah thlacamnak tlang khi le volunteer kan si dih caah lahkhah in kan ṭuan lo caah khin ma cu Bible siang la kai na duh ahcun rian le na kaltak ahcun zeitindah si hnga ti kha ka rak ruat i chikkhat te cu le ka timi cu si le tukum hi van ṭuan law ka ti. Tukum hi van ṭuan law law ma kha na lahkhah kha kan i khon la le ma cun hmai kum in sianginn cu na thok la Bible sianginn cu. Atu hi hlet cia law, online teten hlet cia law, kan nih cu a hmun i va kai awk ṭhat lo ca khan online kai a hauh ca khan tiah khan ka ti le a ka timi cu a si ko na mu, a si khawh ahcun sianginn hi vai thok colh ka duh ko he tiah khan a van ti ṭhan. A van ti ṭhan tikah khan mah khan thla kha kan cam ṭhan kan nupa in. He mah lio ahcun ka thinlung a rak rami cu ya mah tluk in Bawipa nih a fialmi tuah dingin hi tluk in timhcia a si komi hi zeiruang dah keimah nih thazaang pek loin mah bantuk cu ka ti ee. Ziah Bawipa nih pei a kan nihin ni tiang hi dirhmun kan phak khawhmi le a kan zohkhenhtu zong cu Bawipa pei si cu ti kha ka thinlung ah khan a rak ra ṭhan le Bawipa rak ka ngaithiam ko ka ti le a si ahcun na zunglei cu ca kua ne hna ka ti le a zunglei kha ca kua na i zarh hnih cu ṭin in chim a hauh caah khan le a rian kha a kaltak i atu khi Miss Western Theological Bible School Kansas ah khin master a kai lio si i khuaruahhar tuk a si i rian a ṭuan ti lo. A sihmanhsehlaw nihin ni tiang hi a siangkainak ah hin Bawipa nih chambau lo tein a kan chiah peng i ni nih lawn cawi hau lo tein siang a kainak ah hin Bawipa nih hin kan herhmi hi kan herh ning te hin a kan khan piak zungzal ti hi nan sinah tette khan ka duh. Bawipa nih hin a nawl ngaimi hna cu kan nunnak Pathian bia biapi bik kan chiah ko ahcun Bawipa nih hin a rak kan khan piak peng ko ti hi nan sinah thazaang pek le sawm kan duhmi hna cu si. Zaangfahnak tein Cathiang kan rak kau rih lai i siangpahrang kan van kau ṭhan ta lai. Siangpahrang pakhatnak dal 17. Siangpahrang pakhatnak dal 17 caang riat in ka rel lai. Siangpahrang pakhatnak dal 17 caang riat in cun Bawipa bia cu amah sin ah a ra i tho law Sidon ram khua a simi Zarephath ah va kal law khika va um zohhmanh khika ah khin nangmah cu cawm awkah nuhmeinu pakhat nawl ka pek cang a ti. Cucaah a tho i Zarephath ah cun a kal. Cun khuahauka kha a phak tikah zohhmanh nuhmei pakhat cu thingreu thinghreu a rak khawm len ko cun anih nih amah cu a hei auh i thawl in din awk ti tlawm ten rak ka put tuah tiah a ti. Cun a rak put hnik lio ah khan a hei auh i na kut in changreu tlang khat in rak ka put a ti. Cun anih nih a thawh i Bawipa na Pathian a nun bangin rawh ciami zeihmanh ka ngei lo um chungah changvut pei khat lawng ka ngei i thawl chungah chiti tlawm te lawng ka ngei. Cun atu hi ka tlun i ma cucu keimah le ka fapa ca i chuannak ding caah thinghreu pahnih thum te ka khawm hna kan ei dih cun kan thi ko lai tiah a ti. Cun Elijah nih amah cu thawh i ṭih hlah va kal law na chim bang cun va tuah ko sihmanhsehlaw a hmasa bik ah keimah cu hlum hme ten va ka ser piak law rak ka put cun a hnuah nangmah ca le na fapa caah cun va ser zeitintiah Bawipa Israel Pathian nih Bawipa nih ruah vawlei a surter hlan tiang changvut um cu a lawng lai lo i chiti thawl cu a reu lai lo tiin a ti tiah ti cun a kal i Elijah nih a chim bantuk khan a tuah cun amah le Elijah le innchungkhar nih khan ni tampi an ei. Bawipa nih Elijah in a chimmi a bia ning te khan changvut um cu a lawng lo i chiti thawl cu a reu lo. Ka hin aho le aho kong dah kan hmuh ti si ahcun Elijah le Zarephath nuhmeinu kong kha kan hmuh i maka hi mah Bible ka rel ahcun ti dawtmi hna a mak tukmi cu ti nawl ngaimi le nawl ngaimi kha an rak i tong. Ka hin Elijah le Zarephath nuhmeinu an i ton dan te hi khuaruahhar tuk si i nawl ngaimi le nawl ngaimi an i tong tiah tuchun ah cu ka van chim lai i ka hin Bawipa bia cu te Elijah sinah khan a ra i te tho law Sidon ram khua a simi Zarephath ah va kal te khi ka ah khin va um a ti va kal va um zoh hmanh khi ka khin nangmah cawm awkah nuhmei pakhat khi nawl ka pek cang tiah a ti keimah nih nuhmei pakhat cu nangmah cawm awkah nawl ka pek cang a ti cu la cangka in cun Elijah cu Pathian bia ning in cun a tho i Zarephath ah cun a kal ti Dawmi hna Bible cu chungah zumhnak kan pale hna hi Bawipa nawl zeitluk in dah an rak ngeih hi khuaruahhar taktak si. Zumhnak kan pale hna hi zeitluk in dah Bawipa nawl ngeih dingah timhcia in an rak um timi cu a mak kho tuk. Atu zongah Bawipa bia nih tho law Zarephath ah va kal ti. Cu le cangka cun Elijah cu a tho i Zarephath ah a kal ti Bible nih. Cun khuahau ka phak tikah zoh hmanh nuhmei pakhat cu thinghreu a rak khawm len ko i anih nih a hei kawh i a hei auh i thawl in din awk ti tlawm ten rak ka put tuah ti zeiruang hi lio caan cu ti a har tuk lio caan a si caah khin ti tampi a tabak lo ti tlawm ten rak ka put tuah tiah ti zeiruang ti a har tuk lio caan siah ti tampi hmanh kha a hal lo i ti tlawm ten rak ka put tuah tiah ti cun a rak put hnik lio khin a hei auh i na kut in changreu tlang khat in rak ka pu tiah ti. Minu nih a thawhmi cu Bawipa a ti na Pathian a nun bangin rawh ciami zeihmanh ka ngei lo um chungah changvut pei khat lawng ka ngei i thawl chungah chiti tlawmte lawng ka ngei Cun atu hi kan tlun i ma cucu keimah le ka fapa ca i chuannak ding ca thinghreu pahnih thum te ka khaw kan ei dih cun kan thi ko lai ti mi nun hin a lih a chim lo a sining bak kha a chim a dirhmun nih cun hi kan ei dih cu kan thi ko lai timi kha a dirhmun nih a chimmi cu si a dirhmun nih cun hi kan ei ah cu kan ei dih cu kan thi ko lai ti kan hleng lo e hihi kan dirhmun si e ti. Bawipa a nun bangin le nangmah na nun bangin kan hleng lo, rawh ciami zeihmanh kan nei lo e. Mi hi kan ei dih cu kan thi ko lai ti i a sining nih cun pek awk zeihmanh a nei lo. Hi Zarephath nuhmeinu dirhmun ah hin a sining ah cun pek awk zeihmanh a nei lo i cu Pathian mi a fialmi tuah ding ah khan a minung lei in cun a si kho lomi dirhmun a si. Sihmanhsehlaw Zarephath nuhmeinu nih cun a dirhmun zoh loin le amah le amah i zoh loin Bawipa a zoh caah Bawipa a zoh caah Pathian mi Elijah kha a rak pek khawhnak cu si ti kha tuchun ah nan sinah hngalhter kan duhmi hna cu si. Amah le mah ei zoh i a dirhmun ei zoh ahcun pek awk zeihmanh a nei lo. Sihmanhsehlaw amah le mah i zoh loin a dirhmun zoh loin a nungmi zeizong vialte cungah nawlngeitu Bawipa a zohnak thawngin a pek khawh ti kha kan hmuh khawh. Cu tikah dawtmi hna zeidah a cang? Zeitintiah Bawipa nih Israel Pathian nih ruah vale a sur til hlan tiang changvut um cu a lawng lai lo i chiti thawl cu a reu lai lo ti. Cu tikah minu nih cun Elijah nih a chim bantukin a tuah i cun amah le Elijah nih Elijah le a innchungkhar nih ni tampi an ei ti. Bawipa nih Elijah in a chimmi a bia ning te khan changvut um cu a lawng lo i chiti thawl cu a reu lo tiah a ti. Khuaruahhar taktak si. Hi ka pek ah cu kan thi ko lai ti nain Bawipa zohtu ai thim i a ngeihmi si loin a dirhmun si lo Bawipa a zoh i a pek ruangah cun a chiti um cu a lawng lo i a changvut um cu a lawng lo ti kha kan hmuh khawhmi cu si. Dawtmi hna, Pathian nawl kan ngeih ruangah hin kan sung lo tuk aw. Khuaruahhar Pathian kutcak kan hmuhnak tu a si ti hi tuchun zong ah thazaang pek kan duhmi hna cu si. A tawifiannak in hi dirhmun te ah hin ka thinlung ah rian van ṭuan ngai i ka van chim hmanh lai i ka hin Elijah zong Bawipa nawl ngai i Zarephath nuhmeinu zong Bawipa nawl ngai. A ruang cu Luke chungah khan Bawipa Jesuh nih hi lio caan ah hin Zarephath nu lawng hi nuhmeinu si lo ti. Mah lio caan ah nuhmei tampi an rak um ti. Mu Bible nih mah lio caan ah hin hi Zarephath nuhmeinu lawng hi nuhmei si lo ti. Bawipa Jesuh nih Luke chungah khan a chim ṭhan i nuhmei tampi an rak um ko ti. Nain Elijah cu nuhmei tampi an um ko nain Zarephath nuhmeinu sin tu ah khan thlah rak si. Nuhmei kip sinah thla rak si lo i amah sin tu an thlah rak si. Zeiruang ti si ahcun Bawipa nih zeiruang dah nuhmei tampi an um ko nan amah sin theng ah thlah ti si ahcun amah nih cun ka chimmi hi a tuah lai, ka fialmi hi a tuah lai ti kha Bawipa nih a hngalh caah khan Elijah cu Zarephath nuhmei sinah a rak thlahnak kha a si. Nikhat cu thlacamnak tlang ah kan upa pakhat a rak ra i ni 40 le zan 40 rawl ulh dingin a rak ra. A rak ra i bia a ka ruah. Bia a ka ruah i cu lio ahcun a fa hi thla hnih hrawng a si ka palh lo ahcun a fate thla hnih si i cu a fale khi pathum palinak si cu ti palinak pathum pathumnak ma si palinak dek si rak ka ngai thim lo ka palh sual ahcun mah cu si i a fa thla hnih le a fale cu an ngakchia ngai i a nupi cu thla hnih simi cu hei tawk law rian zong cu a ṭuan kho rih lo cu mu. Mah cu cu thla ka cam i Bawipa nih ni 40 le zan 40 rawl ding fak pin a ka auh caah hin e ka nupi he ṭha tein bia kan i ruah i ka rak rami a si ti. Ka chungkhar lungtling tein ka rak rami a si e tiah ka ti. Vai Bawipa nawlngeih kha zumhnak kai thim ve caah hin ka rak ra ko tiah ti a nupi le fale cu a rak kaltak hna i a rak ra i Bawipa bia kha a nunnak biapi bik a chiah ve caah ti a rak phan i makha khi a ka timi cu a khi i khi ka chim ko ahcun nun ding in a ra lo, thih ding bak in a rak ra. Thih ding bak in a rak ra i ka thih ahcun te khan ti pawl kha bia ka ruah i oh a si tak e tiah khan ka ti le bia kan i ruah i ma khan Bawipa nih a hruai i a hong nikhat hnu nikhat in nifatin te cu kan i tong lengmang i ziahmi hi nikhat hnu nikhat in a ṭhawng chin lengmang ko hi teh tiah ka ti. Ah ka thi la timi hi ziah nikhat hnu nikhat pe a ṭhawn chin lengmang ko hi ka ti. A um i ni 37 nak hrawng khi a si lai tiah ka ruah. Mah lio cun thawngṭha ka chim i ka hitin kan hei i hmu ko. Mah kha pumh dih in khan ka lawi i thla ka cam. Thla ka cam i thla ka cam lio ah cun ka mitthlam ah khan amah cu a hong lang ko cu. Pulpit i ka di lio thawngṭha ka chim lio amah ka hmuhmi kha ka mitthlam ah cun a rak ra i mah lio cun ka thinlung ah khin Bawipa bia rak rami cu ka fa. Amah mi amah mi pa kha he kum khat chung an inn man pekpiak hna u timi kha thla ka cam lio ahcun u ti khin a rak ra. A rak ra i ah me cu a si la lo ka ti. A si la lo ka ti ka tho. Mah khan ah thla cam ṭhan tuah ning ka ti. Thla ka cam ṭhan i amah kha kum khat chung an inn man pekpiak u ti kha a rak ra ṭhan. Le Bawipa na kan hngalh ko cu te ka ti. Zeihmanh kan nei lo ka ti. A ruang cu siavel zong kha rian in ai din cang. Cun sianginn kha a thok cang, a thok cang caah khan ah kan nei lo ka ti. Kum khat an inn man kha kan nei lo tiah ka ti le mah cu ka thinlung chung hin nan ngeih ko timi ka rak ra. Nan ngeih ko. Kan ngei lo na timi na lih si. Nan ngei ko timi ka rak ra le ka van i ruat le khi aho paoh khi ti emergency a ti i thuhmi te khi cu kan rak nei cio ko le mah kan emergency bantuk i thuhmi te khi a rak um mi thong hra um le oh mah kha a um ko timi kha ka van hngalh ṭhan. Thong hra si a ummi te kha thong hra um i mah kha kum khat chung a im man pek ding a ka ti. Oh sorry, kum khat chung a van ka ti khan kan ngei lo ka ti, nan ngei ko a ka ti. Bawipa kum khat man in cu a ruang cu khi an inn man zong ka thei lo cu mu, mah thlacamnak tlang bak a si caah an inn man zong ka theih lo caah khan an state cu state dang rak rami si ti ah khan ti zeitin dah kum khat an inn man cu ka ti tikah khan nan ngeihmi kha a zat bak si ko, thong hra kha timi kha rak rai. Mah ah khan cun Bawipa nawl ngaih chim hi a ol ngai nain mah kung a tlun ah khan cu a har ngai ve cang. Ka van i har pah ve cang. Tla ka cam ṭhan i siavel kha ka chim. Siavel kha ka chim i cuticun si tiah ka ti. A ka timi cu ziah Bawipa bia cu a biapi bikmi si. Cucaah cun zeitik ah dah pek ding in na ruah a ka ti. Ah, ni thum lawng ei duh ko cang i rawh ulh ei lim in ta sampiu a rak ei tikah tah si ko lai tiah ka ti. Siseh a ti. Khan sampiu a rak ei lai zing khi si cang i ka farnu tiah a ka ti cu hawi ka ti. Ah, thla ka cam i lawmhnak ka khat a ka ti. Mah ka ṭapa nih cun lawmhnak ka khat a ka ti. Zeitin ka ti. Bawipa nih nizan thla ka cam lio khan fak pin ka nunnak a bia a chimmi um a ka ti. Zeitin ka ti, ka fapa na pa ka si. Na pa ka si, nangmah cu ka fapa na si. Na inn bil kong ah na lungre thei hlah, kan khan piak dih cang a ka ti e ti. A van ka chimh ka lung chung maka kanmah pei kan feel cu ka ti. Nain ka ka nih cun a chim lo, ka lung chung maka kanmah pei Bawipa nih a kan feel cu ka ti. Mah khan sampiuh te cu ka chumh piak i siavel kha ah check in dollar thong hra timi hi a hmu zong ka hmu bal lo, a tial zong ka tial bal lo i nangmah nih tial ka ti, nang nih tial ko ka ti, nangmah tial ko ka ti. Check te cu kan va lak i siavel nih cun dollar thong hra cu tial i Bawipa nih kum khat chung inn man an pek piak hna timi te kha tial i mah kha sampiu ai ei dih khan mihi Bawipa nih an pek piakmi hna si tette na khammi kha si tiah khan ka ti. Bawipa nih ka fa na pa ka si, ka fa pei na si cu ya kan khan piak lai lo an timi kha mihi Bawipa nan khan piakmi cu si tiah ka ti. Cabawm ca lak hi a mitthli kha tla thluahmah i ka pa zumh awk na tlak, bochan awk na tlak tuk, na ka khan piak ca kai lawm tuk, Bawipa kai lawm tuk te ai lak i makhan kha tun colh law in van pe colh ka te. Kan van anu khan kan i tong ṭhan i siawa mengko ka te hoi te kum khat chung kan in man cu tu kum hi thong hra ṭi ṭi a si ka ti. Oh, Bawipa nih a hngalh cu tiah ka ti. Dawtmi hna, mah lio ahcun atu cu khuaruahhar in mah ka ṭapa cu Bawipa nih khuaruahhar in a hman i nihin ah Pathian rianṭuantu pakhat zong ah ai chuah ve cang ti kha tuchun ah tette khan ka duh. Nihin ni ah hin kan ni ton ah hin eh Elijah le Zarephath numeinu phun pei kan si ko cang i pakhat nih le ka pek ahcun zeitin dah si khawh la rak ti. Sinain dawtmi hna, nihin ni tiang hi kan siangkainak ah kan nupa Bible siang kan kainak ah nihin ni tiang Bawipa nih chambau lo tein a kan pek. Chambau lo tein kan herh ning in Bawipa nih nihin ni tiang a kan khan piak. Kan changvut um a lawng lo, kan rawl um a lawng lo, kan chiti um a lawng lo. Bawipa nih hin zeizong vialte hi a khan dih ko. Kan dihlak te caah Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh.